Tiga minanya ke ni kasana rakwa fatfatek. Ya kerana siya ke ko. Lam srinanyi amata dutu. Akanyi Yes Kristo. Panyirshingenta. Ya ko ipi mina shiwo ya mafunungdo peja fanu-fanuana. Yamraralanyi amata dutu atawu. Mga kakte, tanamian so alalaw mga jinyo sumari kamuan. Tanamian so alalaw nyo, akajinyo rana ablisan so uno na di amata dutuam, jinyo na nyayan wo, may tituturo alalaw nyo. Ta mapininaran nyo na. Manakam nyo wo katonyo na ribuano alalaw nyo. Ta uri wo ikanuyong nyo may pagnat so nakanakam buso karatan. No amenji nyo so makrano karapado teneteneng na makuyuyat pa mapasyasiji amata duto. Kapantanan nyanyi amata duto so teneng na. Taiyara na te maronos. Api yaso nakenakem. Amarilo no mapasyasiji atawo. No minuri kamuam to kamu ngutukut so uno nedan. Ta woji ngutukut so nakem atawam akmanso arda ajimei anang-anang pavyo-vyoten no pagpag utawu aji ngutukut sunakem di amata dutuam jinaten ngiwo manuyong rok-rokano nakenakem na ta abo mapsek pamnekan na akmar na sang atawam jina ngakrebawo kiyano mangap naji amata duto. Tanabuwo pimi masaudano manarali atawam sumare tak sidongen nanyi amata duto. Akman sangan no akasen nanyi amata duto wo pimi masaudandano umrarali nyatawam isare dawo akman sangan. Tao pimi masauda no tawam akmanso safong no tamek magayo mababalinas no dumada wo aro karidangdang no sinaruso na jimiyagari magayo akman sango may nakamatawo ta makikayi mababalinas. No amienso alalo akajablisan so nakenakamji amata dutu ti masarewo akman sangatawo. Tano jablis wo nakemna mangapnawo tumiyono nga ikapeno pangadna nakemna siranyi amata dutu so amraralay nyatawo. Numienso tawa kalitan so nakenakem jinato patulinaji amata duto amlitaja amiraraten ta si amata dutuam abu makalitaja ya jimanlita so tawo ukalita na tawam litano maragata iki kakrana do ununed na lumlida do ununed na wo maragata iki kakranam may tutora na wo raratana. Urira na yapwano kanginado makutukutod lilano apoy mangedo kaidano karawan. Mga kakte naknak menyuan makakadi yati pipya apariyam yamamimin yapoji amata duto. Ayanyi mga maugso araw, akano fuhan, akano matanuangit. Iyara na jablib-lib so pamnemnekan.
na tumangurayo na kemna mancinyatan akmanay anak. Ta yatara na ipigan kan tao manuyong nanauna. Amuriwo yatayan do ni manukduan na do makakade nyamamawag na. Mga kakte, no mga miring kamuso chiring no tawam, tao siya wo katunyo machiwog tuan do chiring dadinyo. Jika mo to may wuya-wuya. No may wuya-wuya wo tawam, jinara natin ngi, api farayin wo, api afare isaray na ni amataduto. Amurian, punasan nyo so maragata nakanakam nyo. Akano maragata ichichirawat nyo. Umunot di amataduto. Umagap so chiri-chiring na akmay ni pamawado ununod nyo. Mapataradang di nyo do tingato. Tau siya wo kamiring so chiri-chiring na ni amataduto. Ajipi faraya. Tau akmara na sangam alalasan wo katawo-tawo. Kamiring siya. Aji mapi faresya akman sutawa tumitaso afwafung nado kagami. Amaka pengkadso lojit no muying na. Katonarana angayan. Jinarana nakemu kapiramu na. Beken kamiring taso ciri-ciring nani amataduto. Tapi farain tao nima miring ta ciri-ciring na ya mapaawajaten do piraratenan ta. Tau manuyung mangurija tawam isari na niya mataduto akman sang. Numien su tau mapakakdekdeng so nakemji mataduto. Akajina amratan do ciring na alalasan na wo katawo-tawo na. So ikabo no pipipangayan na no kararalay na ni amataduto. Uyipanchi na ni amataduto. Manuyung umraralay niya tawam. Di mangin na nagat do ni masbang kano fawo. Mafakas makaprat do ununad na. Di machikrado tawo do karawan may raratan.